Este es el señor Frog de aquí de Cozumel. Salimos aquí a dar una vuelta. No muy tan lejos porque ya ahorita tenemos que irnos para el parque. Pero bueno, aquí chequeamos las tiendas y todo. Está bien bonito. Y este blanco que quedó aquí del flash. Ah, pero mira, ahí teníamos mapas más grandes, sí. ¿Qué? Oh. Esto aquí como un shopping. ¿Y hay qué? Mira, ya llegué un jarro de café, ¿eh? La bebida no se puede. No.